Guys, pini laso video kaselam abang ke nanglitum aphan isi alam share kuri nangji pusi neli laso video ke kaselamlo, lasi nanglitum aphan neli pachiniji nangsot pu alam abang si lasi neli laso video abang selamlo. Lasi nanglitum laso video kechengsi pen lason lang tame pen video aphan ta nangtum like kuri lang mate like kuri tame. Pen lasonsi nanglitum pini pisi first lang lang nangtum laso channel kelang lang puri nangtum channel ta subscribe tame, bell icon ta press kuri non, lasonsi neli ka-upload video nanglitum aphrang kelang longji aphan. Lasi guys, pini abang ke nanglitum pini along title along pen thumbnail kelang pen nanglitum chini-etlo. Lasi pusitame along dana pura detail pini nangthan ponpo. Lasi atumi mane ajo mane 6 PM pulo isi email nanglelo. Lasi ning arong alamlo, lasi alam abang ke, lasi neli nathu pen mane Google pin mane YouTube team atum neli aphan hala Google AdSense pin dodo ke dei, mane nanglitum seta hala ATM secret code pu system seta do, laso Google pin mane nangpin-etlo pu, hala pen YouTube team atum na mane ladak methang address along mane nangpale-etlo pulo. Lasi nanglitum aphan laso alam aputhaksi nanglitum aphan pachiniji pusi lasi laso video selamlo. Lasi nanglitum support karne si la-an anta neli kephodunlo, non la-an neli nangtum angbong dolo. Lasi la-an sosi nanglitum kaiketa lasonsi support nangkuri verji, lasi neli nanglitum aphan ning chethelo. Lasi kosonsi nanglitum laso video abang mane kosonsi apply nangji ma, kosonsi apply nangne ma pu mane neli along first live along first time si lason pini lang. Lasi nanglitum aphan video bonai nangji nangtum comment section along kuri ra nangpu tame, neli lason video bonaiji, kosonsi ke-apply nangji ma, kosonsi mane address lahai kethap nangji ma, koson A to Z mane neli laso video bonaipo, nangtum aphan explain kuri japo. Lasi nanglitum nangji lason video nangji pulote chini ingtungduk pute nangthan-ik tame comment box along, neli video abang selam-ik vekji. Lasi mane hala abang ke nangpi-etlo pen non verify akarne cholo, ladak pin nangle te neli verify kuripo. Lasi laso a-pin verify uta neli laso video selam chomi, lasi nanglitum kelangji aphan ready-ik noi, nanglitum laso nanglitum kachini atum ta do, kachini atum ta do, non ili Arleng ta YouTuber kimi atum dopik. Lasi nanglitum YouTuber kimi atum aphan akarne labang joi mo phi joi sotpo pu alamlo. Lasi neli pen pini atum ta do he, mane senior senior atum ta do YouTube neli video lang tahai. Lasi nanglitum chini atum ke chinilo, chinine atum abang ke laso video nangtum lang-ik vek noi. Lasi nanglitum mesonlo, nangli monit atum kipupu aphrang mane aphrang ahut abang pute $10 chokche ta nanglitum Google AdSense pin karne apply longle, non abang ke YouTube atum ta pajoi-olo, nanglitum $10 choklo pusita hala hadi Google AdSense along add elang pusita nanglitum apply phit melo. Lasi nanglitum aphan mane lason ho YouTube la Google AdSense abang ke mane chiklo ejon angbong mane 11 tarik tike mane update de mane Google pin hala AdSense lo hadi 11 tarik tike mane halaso mane nanglitum hala YT Studio lo dollar mane Google AdSense along add 11 tarik tik mane chiklo mane laso chiklo judet pen mo chiklo 11 tarik hadi non dhor non October ke di November 11 tarik tike neli jiman non laso achiklo earning pat ke November 11 tarik ke ne earning hala Google AdSense along lutle mane lutpo hadi 11 tarik lote, sorry. Lasi lason helo mane YouTube a-system abang ke lason angse helo. Lasi pini video ke la-an helo kangtonlo, video abang ding aret tahai. Lasi nanglitum video like kuri lang te like noi, lasi la-an helo pini video abang ke. Lasi nanglitum neli video kelang apot la-an sose choro parlo, lasi nanglitum kaike lason support nang pen channel ta subscribe kuri lang te subscribe kuri nang, bell icon ta press kuri lang te press kuri nang. Lasi nanglitum hala Google pin mane hala nangle-ikdet neli laso video selamji, lasi nanglitum kelangji ready nang, akimi atum YouTuber atum. Lasi pini video ke la-ansi kangtonlo, mo next video pen nanglitum chetong thulo nang, kardom.